Oke, kali ini saya lain sedikit sudah fashion nih. Dek, karena PKP ini yang dah semakin berpanjangan nih, dan apa akan berlaku pada hari Jumaat nih? Sebab fasa kedua akan berakhir pada hari Jumaat nih, dan bagaimana fasa seterusnya? Adakah PKP akan dilanjutkan ataupun dihentikan? Bagaimana? Hai semua, kali ini saja nak membawa kita untuk berdiskusi mengenai adakah PKP akan dilanjutkan ataupun tidak. Andai kata PKP dilanjutkan, maka masih akan sukar kumpulan-kumpulan frontliner yang sedang bertungkus lumus pada masa sekarang ini. Mereka akan menghadapi masa yang semakin sukar berbanding dengan mungkin yang tinggal di rumah, yang mungkin selesa tinggal di rumah, mereka akan relax. Mungkin mereka yang tinggal dalam bilik rumah yang kecil mungkin sedikit tertekan sebab mereka akan terus berada di sana untuk sekitar 14 hari lagi. Tetapi fokus kita di sini adalah untuk melihat frontliner. Let's talk about barisan penguatkuasa. Polis misalnya, mereka akan berada di jalan-jalan raya, berpanas, berhujan, diberi makan, ini seperti yang kita lihat sekarang inilah. Oke, mereka akan menghadapi situasi yang sukar sebab mereka terus berada di jalan-jalan raya. Mungkin akan berlaku beberapa insiden di mana mereka akan terpaksa menghadapi kekasaran, juga akan berdepan dengan penjenayah yang mungkin mau keluar, mau meloloskan diri, sudah fed up dengan beberapa hari yang lepas, kita tak tahu. Oke, ini yang polis. Macam mana pula dengan mereka yang berada di hospital? Para nurse, misi, doktor, petugas-petugas pengkeranian barangkali yang melibatkan medical hospital. Dan tidak dilupa juga mereka yang bekerja di hospital sebagai cleaner. Okay? Sebab mereka inilah yang akan mencuci, membasuh, mengemop beberapa kali tempat itu, dan mereka akan terpaksa menyentuh. Kalau orang lain itu mungkin mereka boleh mengelak dengan tidak memegang tempat-tempat tertentu, dengan tidak berbuat apa-apa, guna mask dan sebagainya. Tetapi kalau kita lihat cleaner, mereka akan terpaksa sentuh beberapa tempat, mereka akan terpaksa mop beberapa kali, dan ini pasti sangat meletihkan mereka. Dan jangan lupa bahawa mereka kena bekerja lagi untuk 14 hari dengan pakaian yang fully covered, ya, pakaian PPE. Itu cleaner. Macam mana pula dengan petugas, doktor, nurse dan sebagainya? Sebab kita pun dengar dalam sehari dua ni ada petugas-petugas hospital, nurse, staff mereka tu juga dah disahkan positif. Bagaimana keadaan mereka? Pastinya sangat tertekan. Pastinya mereka akan semakin stres bila mereka berdepan, khususnya bila mereka dibohongi oleh orang-orang luar yang pergi ke klinik. Okay. Pastinya ini akan berlaku dan semakin menyukarkan situasi pekerjaan mereka, sebab beberapa fasa yang lepas mereka sudah cuba untuk menenang diri, tetapi akan ada fasa seterusnya di mana mereka terpaksa mendepani gejala yang tidak kelihatan reda ini sebab banyak faktor, tetapi mereka terpaksa buat kerja. Begitu juga dengan nurse yang terpaksa melayan, mengambil darah, masuk ke dalam bilik yang berisiko tinggi dan sebagainya. Okay, so begitu juga dengan frontliners yang lain. Let's talk about mereka yang menghantar makanan. Okay, andai kata masyarakat semakin reda, semakin faham, mungkin okey sedikit lah. Okay, perjalanan mereka di jalan raya itu mungkin akan lebih okey. Mereka yang suka memandu, inilah masa mereka untuk pakai motosikal tanpa banyak halangan. Okay, tetapi pada masa yang sama, kalau mereka tidak menjaga kebersihan, mereka juga boleh menjadi saluran kepada penyebaran dan penularan gejala-gejala virus ini. Okey, macam mana pula dengan bank? Tempat-tempat yang kelihatan wajib untuk kita pergi dengan adanya sumbangan yang diberikan oleh pihak kerajaan dan sebagainya, kita perlu pergi ke bank. Ya, bagaimana pula dengan mereka yang menguruskan bank, menguruskan kedai-kedai tertentu yang terpaksa buka pada sesuatu masa, kedai-kedai runcit, kedai-kedai hardware yang sebelum ini fasa pertama dan kedua ini kita boleh bertahan untuk tidak melaksanakan sebarang tugas-tugas, ya,
untuk tidak buat atap bocor, tidak repair pipe yang pecah barangkali. Tapi mungkin masuk fasa ketiga ni, mungkin ada dalam ramai ribu-ribu kita ni, pasti ada yang sangat memerlukan benda-benda ini. So ini yang pasti akan berlaku, yang akan kita fikirkan bersama bila pengumuman sama ada PKP fasa ketiga ini akan diteruskan ataupun tidak. So namun harapan kita adalah semoga benda ini dia semakin kurang melalui kesedaran untuk tidak menyebar penularan virus dengan cara duduk di rumah. Ya, kadang-kadang kita pergi ke kedai untuk membeli, sebagai ketua keluarga pergi ke kedai membeli, kadang-kadang perlu dijarakkan juga. Ada orang di kedai itu sendiri yang merasa tidak puas hati sebab ada pelanggan yang datang menghampiri, dekat dan sebagainya. So kita semua sudah disedarkan oleh media massa ya pada setiap hari sampai kita boring mendengar. Tetapi yang paling penting di situ, apapun info yang dikongsikan, kita haruslah melaksanakan dia, sebab itu adalah tugas kita. Masing-masing frontliners telah melaksanakan tugas mereka. Bagi kita, kemanapun, apapun yang kita lakukan seperti apa yang sudah disarankan oleh pihak kerajaan. Okey, ini yang sedikit untuk saya kongsikan. Apa akan berlaku pada hari Jumaat ini bila fasa PKP seterusnya sama ada dilanjutkan ataupun tidak. Namun mudah-mudahan kita mengharapkan yang terbaik, dan biarlah gejala ini akan semakin menurun, termasuk di seluruh dunia. Akan ada tindakan-tindakan yang bijak oleh setiap pemerintahan supaya semuanya akan menjadi baik. So all the best.